Mertang yang mahita. Dami ni debatana sumurun sen saluhu naroha iman na mga ramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni debatari hita iman na tarsura di buku Rut bidusada ayat pitu satu ayat 10 pitu. Songonum mahata ni debata. Jadi ruar mana sida sian inganan pay soratan na sa ilaon rakdohot parumain na dua halaki. Asa mardalan sumuang tutano juda dunginin na si Naomi matu parumain na dua. Lako mahamu mula ganub tubagas ni inang nabi. Say marasi ni roha majahuba mamalos so tuhamu. Hobarto nabi nahimu tuaka namate doho tuahu. Say di basa-basa Jehovah matuhamu asa jupa nga kasonang kamu ganup di jabu ni sinodok mo nabi. Dungi diumma mana si dalaos di pangirpi masuara na tumatangis. Dungi ni na si damatu si matuanay ikon ulur kita mulak tubangsom. Alani na si Naomi mulak mahamu aliyak kadainang. Buasa naing merdala kamu rakdot aku. So tagamun adong betubu anakku bahin sinoduk muna dohot mula kamu. Aliak kadainang. Ainung nga matua aku anggo tung marsinoduk mga musi. Tung surab eudok adong dope sihir mudiahu. Jala sabarinod dope aku marsinoduk mangan. Jala tugon anak aku. Tung tarpay mahamu mana sida pay mamagudang. Tung terpujung mahamu bahinun ni gabi sudah marsinoduk mangan. Unang masongon ni aliak kadainang. Ay sumapot dope nahuay siyakam. Ay ruar huhut tangan ni Jakuba marbacoyang. Jadi dipanggil na sida muse suara nabi anggo tumatangis. Laos diuma siorpa ma sima tuanay. Alay marsiho ma anggoro kani sirut tu na sida. Dunginin na si Naomi ma ida ma nunga mula yahaham tu bangsona do tu debatana mula mau do ho mangyuton hahami. Alainin na sirup mangalusi. Unang say sosoyahut tuba di koko lau sirang siyaku. Iya tu si ho laho ikot tu si ihutonoku. Iya tu si ho maringanan. Ikot tu si ho maringanan. Bangsom nama bangsoku, debatam nama debataku. Iya di si ho mate ikot di si aku mate. Iya di si ho aku hut nang tertanam. Saya songoni ma di baik jauh batu aku. Jala songoni ditabai 7 lanon. Holan hamatiani nama tarbahin menirang aku siakko. Ima sahana. Dia makalong sahapur siyaon topik ini turputon ima satia mangihuton debata. Adong dosada barita na mardonga pura rasu di hitama botoon i masada patung na terkenal di Jepang na marguar patung Hitachi. Tutu patungon i maalani kesetiaan. Sada kesetiaan sampai mati ima Hitachi. Ia si Hitachi nerok na ima setabi panangga besada. Na setia tutuan sampai mati tuan ia terus setia menunggu. Laos di ben halat Jepang ma sada patung on na terbesar patung ni pananggon patung Hitachi alani kesetiaan. Dia makadongan dia lak bata pe taringot tu kesetianon, taringot tu padanon, tu masay luar biasa do. Terkenal do alak batak, jolma na sayo nomor padan. Ido masay argado padan di alak batak.
pada ni ima hatari dadri di hata do di pabenan hidup benar saya tak bigi rupani harap batak nama dok tugu urat ni bulu tuguan urat ni padang tugu ni dok ni tuguan ni dok ni padan lapatan na harga ni pada ni dirajumi dui utibu sen akal hukum nasing alau hum bui dui di pahobar tu kepentingan bui dui musai di pahobar tu kepentingan pribadi nina pada laton asa bui Jepang umi lapatan na di si molu humi bui do hira na di tuhor ni umaropanim bui diatur-atur jala gudang do memang uhumi bui di bahasa akan na mga lapati bui di pahobar-hobar to karikok na nangaka kasus-kasus na asing pe di tonga-tonga ni bangsot na bui do uhumi di papiol-piol alay anggo padan tang bui hidup benar masih berargado pada di dalam batak ala pada di dalam batak dibuhi itu utibus yang jalan somal tagwari du pada no semua perjanjian pada na luar biasa dui ala nido taidama di bagasan tupu tom isemai menarik don songona usah diri marnida turpukon luar biasa dong sada siti rota di padanon ima si Naomi dohot sirut borhak do memang sian pengalaman ni si Naomi pola do di pengalaman ni tu masai parir di do ibana pahit jala ala ni pahit ni hamolo ni iguarai pain Naomi si pahit pak sapot ma ningum marupani parniapan na mati amat tanah mate nang yanakon na nedui tinggal memana do paromen na dua alani dipikiri ibana do asa mulak nian dia main paru main ne mulak tu tano hakurangan na bukas mulak nasida nian tu hutanabi tu hutani naturas na tulua muap alay na masih menarik di bagasa 30 tahun di padan di hata di kesetiaan od mana bagas taida mulubui nian songonomma di keluarganya hara Kristen gabi boy Naomi dan Ruth masa kini nasetia kesetiaan ini dakolan alani hata tetapi kesetiaan itulah bersumber sian iman pola rodidok sirutu si Naomi na luar biasa ikut tonok kuna mahu unang saya sosoya tu medikoko ia tu si holau tu si doa ia bangsom bangsok ia debatam nama debatakku ia di sio mate kondisi mate hola kamatian nama nabui manirak audo to luar biasa namar simaturu namar paromain nang adon do peda botti tara songonon di Portibion di ngolu namar paromain do namar simatua tangan domi alai kosongonon manian ngolu na Porsche palagi ma di ngolu nyakka namar keluarga namar paromain songo siuto Kristus asa tung argado di rohan na sida na parjulu pada ni padan pardonga sari ko ni argado setia molo setia hita tu di batato tu ime kun argado parmatanggo ni idu benar judulnya na kengani setia manghuto di bata berarti dang bu jukur Portibio molo nga setia tu di bata mana ngape kemelut yang terjadi tonga-tonga ni ngulut tong tutunak kengani bah, dangan dong harus kita mandok sirang merbarai gutur cerai dangan dongi
Alanya alanu ngana kay ngoduta sitia tu di bata berarti kong merperbuisan ido ngudute ikon ido adulanna lapatanna di si nekko berengotta do hinabal gani pada ni kesetiani imana keng songon sirut luar biasa. Ima na ditekankan turputon molo babor kape na keng songon sada berita si hitaci tentang kesetiaan. Alani borati tasian Puda 20 ayat onomi Amsal 20 ayat 6 dikatakan banyak orang menyebut diri baik tetapi orang yang setia siapa menemukannya. Budak kala na burju alai si mahala na setia do dapat titeng. Orang baik belum tentu setia. Budak kala na burju alai belum tentu setia. Tetapi orang setia sudah pasti baik. Ikuti. Orang baik belum tentu setia, tetapi orang yang setia pasti sudah baik. Bahkan Amsal 10:22, sifat yang diinginkan pada seseorang ialah kesetiaan. Lebih baik orang miskin daripada seorang pembohong. Gabi itu sukun, dia akan nama rumah tangga, nang dia akan ngul nomor padan. Apa yang terpenting bagi saudara dalam menilai pasanganmu, calon pasangan hidupmu, harta atau penampilan, atau kesetiaannya. Kesetiaan dalam melakukan firman Tuhan akan membuat Tuhan mengangkat kita mencari orang-orang yang hidup dalam Dia. Hidup benedok si Johannes di panguk kapot 2:10. Asa berjumahamu, rasa maru, aja lihat siangan. Kesetiaan itu sampai mati. Kesetiaan itu iman akan halak nasiti. Hendaklah engkau setia sampai mati, maka Tuhan akan mengaruniakan mahkota kehidupan. Itu dah. Balenon nama tu hitam, tupel hanguluan, saling liling. Jadi akan setia, jalan nama tupel. Setia merumah tangga, setia manaku, setia marale-ale, setia di bagasan nguluna porsiamu. Jalanmu nama tupel mahkota. Kalau dihita jalan mana setia? Kalau dihita jual mana setia itu bata, jual mana setia omban waing. Molo peta ida di bagas satu puton, buru-buru, sirut na setia di keluargana nampe nang mati. Alai berengot taruh pasu-pasu di akhir di ending nih di ujung neng. Dia tidak hanya memikirkan dirinya sendiri, tetapi memikirkan ke depan, memikirkan yang baik bagi keluarganya. Idola taida. Molo dalam bahasa Indonesia Amsal 31 ayat 12, ia berbuat baik kepada suaminya dan tidak berbuat jahat sepanjang umurnya, bukan musiman atau bukan hanya sewaktu-waktu, tetapi ia dikatakan dengan setia. Bagaimana tahu? Dia makadongan nama rumah tangga, suami istri, nama keluarga. Ikut ngotot tado. Suami dikenal di pintu gerbang kalau ia bersama-sama, yaitu hidup dalam kesetiaan. Atong setia mahita di debata kontra jumi dong ima nampe songon gudang hamolo songon dan halaman di Naomi bilang pe bilang adong BP ditudusan di HP itu nih Naomi om alema sampai akka napaiti koni ngotot tadi dapala patarang oku biak napaiti nani alaman ni Naomi tumirido molo tapi huti nakepi anak napaiti na pinaturang ne tung so hatudu sakita ding alai ida manak ni paramen si Orpa dohot sirut. Orpa kembali kepada sukunya, tetapi Rut yang setia dia lebih melihat iman akangani baga-baga. Baga-baga dia main, baga-baga nama saya luar biasa. Songoni do nang dingurton sehida na gate do berengo ira na konyol do berengo halat na siti halat na hot diatan di bata songon sirutina kengani memerhu banan uhutunun ni binian si Naomi alai imahibatna barangarang berengo tarupani pung nalwaha ko do nota siruti alai ternyata di sido huaso hasatiao di bata di si maidot na kengani pasu
Balga si tutudo pasu-pasu, di calo, sirut, molo si tia hita tu di bata, soni mahita nang manotong holong dirhata, sa tia mangutud di bata, jalo otama, tupal hanguluan saliling-ililing na. Amin. Mau lihat madiho ali Tuhan di bata, natotong mangalibih kami roha hasatiyaw. Amin.